Paotr al lizheroù. D'ar c'houlz-se ez eo paotred al lizheroù war droad an aliesañ. Piaig Pipi bihan a veze graet eus an hini a zeue da Gerugant. Klevout a raemp anezhañ o tont dre an hent-karr. Tremen a rae a-dreuz parkoù ha moarvat e anaveze kenkoulz pe gwelloc'h egedomp kement karr-hent ha kement gwenodenn diwar-dro. En ur ruzañ e votoler gros ha pounner, gant tachoù dindane, e tegouezhe er porzh. Mont a rae prim-ha-prim, daoubleget un tammig dindan pouez e sac'h-lêr a zouge a-dreuz skoaz war e choug. Ur vazh-kamm houarnet en e zorn a zikoure anezhañ da gerzhout. Ober a rae e vazh kement a drouz hag tachoù e votoù. Hag e lavaremp goapaus un tammig e oa erru tek-ha-tek-ha-tek-tek. Hañv-goañv e veze gantañ an hevelep gwiskamant paotred lizheroù, graet gant mezher glas-du stank ha rust, hag un tog kepi evel ma oa gleet. Ul lurellig ruz a sklaerae bord an tog ha kolier e chupenn. Pa veze fall an amzer e touge ouzhpenn war e zilhad ur vantell-c'hlav diveñj gant ur c'habell. Ur wech en ti e lavare bep taol tra pe dra diwar-benn an amzer, "Meus aon 'vo glav adarre kwa !" Hag e tigore e sac'h-lêr dirazañ ha klask e-barzh ar gazetenn pe ul lizher bennak. Lêr kalet ha sac'h a oa skuizh ha brevet, un tammig heñvel ouzh e berc'henn. Hanter-c'houllo a veze ar sac'h a-benn ma errue Piaig du-mañ, kazi echu e dro gantañ. O chom e oa tost d'al lann hag ez ae war-eeun d'ar gêr goude e dro. Ne chome ket da dortañ. Ur wech an amzer, dreist-holl pa veze tomm, e kave mat ur chopinad chistr memes tra. Pa soñjan pegen hir e oa an hent, mont-dont eus ti-post Lannuon betek Kerugant war droad. Ha kement-se d'ober bemdez. E c'hallan lâret e veze skuizh e dreid a-benn an noz. Daoust hag-eñ e ranke adlakaat tachoù dindan e voto ur wech an amzer ? Marteze e veze pourvezet dezhañ ouzhpenn ur evotoler a bloaz. Ret eo lâret memes tra e kave alies war e hent ur menajer bennak prest da gemer anezhañ gantañ en e garr. Ur pennad-hent etre Lannuon ha bourk Ploubêr pe belloc'h. D'ar c'houlz-se ne oa ket ezhomm da c'hoari biz-meud. Ne oa ket kalz girri dre-dan. Kirri gant kezeg ne lavaran ket. Pieg, anavezet gant an holl, ne chome ket moarvat da ruzañ e votoù a-hed an hent pa veze ur plas evitañ e lost ar c'harr.